Kedamtang Phaikuni niphai kethom arni Prime Minister Narendra Modi arideng pen bangso amei ingpuponsi Phaikuni niphai pho an kepadoponji along Karbi Anglong pen Robert Terang India lapen North East apharman exhibitor mate kecho ason kelandun pen ajok Karbi Anglong aphan isi birta keme. World Food India lake isi kecho ason do-an India along kaprek kaprek akhei atum akecho ason lapen kaprek kaprek akhei atum akecho ason kachepaklang aphansi pamanponlo. Lapen jasemet millet mate jangmelen katiki pen kepachethangji aphan pusi chinidun. World Food India atum akemang lake number isi kecho ason do-an kachepaklang, number hini kopusonsi kecho ason kaselamji ma mate process of making, number kethom kosonsi ajir kiding aphan kabirti thekji ma lapen number phli beha anat kepachingthur mate market link. Bangso ajaimek lake ningkan throk pen ephongsi biponchotji. Lapen bangso amei along det 75 mate countries representatives atum penang ke chetongdunchot. Bangso ajaimek lake ningkan throk pen ephongsi biponchotji. Lapen bangso amei along det 75 mate countries representatives atumsi penang ke chetongdunchotji. Karbi Anglong pen jongsi bangso amei along chetongdun pen longri arlo kelong ason paklangdun lapen landun pulote Karbi Anglong asai katiki atum aphan ale dopikji. Atheke bangso amei alongsi foreign buyers, exporter lapen company kethe anke chetongpetlo. Lasi Karbi Anglong along pen hanso, tharmit, birik, soksang, thengkiching, jangmelen heihei market link longdunji pusi Robert Terang pen nangpachini. Robert Terang alangli ke Adonai Beacon Agrotech ABA Farms Private Limited Austria company alongsi keklemdun. ABA Farms India Private Limited along CEO pen ajok Wave Freeze Drying Machine Austria Company India along Managing Director pensi alangliphan India lapen North East apharman kecho ason jasemet han, thisre, ok lapen biryani heihei dry machine pen kopipi asonsi kaselam meji ma pusi kelandun. Wave Freeze Drying Machine lake ajir kiding mate ningkan 25 aphan ketuntang ahan an thisre heihei tame bime lapen chome. Lasi bangso wave machine Karbi Anglong along ta do pulote kecho ason lapen thisre heihei kaprek adet along ta kepaleji aphan mesenpo lapen ongdung atum ale longji pusi than pachini. Bangso kelan amei along Union Cabinet Minister Animal Husbandry and Agriculture penta mohor chenepon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.